Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Dihormati Tuan Imam, Lajatan Kuasa Surau, para jamaah muslimin dan muslimat yang hadir pada malam yang berbagi ini. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya taufik dan hidayah pada malam ini dapat sama-sama kita hadir di surau ini, dan insya-Allah masa terluang di antara maghrib isyak. Sekarang ni cepat ya, 35 minit je ya. Dulu dapat 40 minit, sekarang ni 35 minit ya, insya-Allah. Kita sambung dalam bab akidah, masih lagi kita membincangkan mengenai rahsia kematian, buku rahsia kematian, kiamat dan alam akhirat ya. Cuma fokus kita malam ini ialah surga lah ya. Kebetulan saya ada buku mengenai surga, kita sambung lagi lah pada muka surat 11 ya, yang ada buku lah ya. Nampak muslimat ada buku ya. Yang rajong perempuan mana-mana pun ni. Orang lelaki beli buku tapi dia tak bawa ya. Yang rajin ke mana-mana orang perempuan ya, dia boleh beli buku kemudian dia bawa, dia mengaji ya. Itu nama tak lelaki. Orang lelaki dia nak santai-santai dengar itulah ya. Nama-nama syurga. Syurga mempunyai nama-namanya sebagaimana disebut di dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, di nama-nama dia lah. Tapi syurga ni sebenarnya ada mi'atul darajah. Ada 100 tingkat. Ya, satu hadis. Ada satu hadis bukan 100 tingkat, malahan sejumlah ayat di dalam Al-Quran 6,000 lebih tingkat darjat ya. Tapi ini nama ya. Yang pertamanya ia Al-Jannah. Kita bahas pada permulaan kitab hari itu mengenai definisi ya, Al-Jannah surga lah ya. Surga ni maknanya ialah mana taman lah ya. Jadi surga ni tempat di alam akhirat ya, sebagai tempat kenikmatan, balasan kenikmatan bagi mereka-mereka yang soleh ya. Al-Jannah ialah nama am. Bila sebut Al-Jannah merujuk kepada surga yang kita nak balik besok. Yang tempatnya kita dah bahas hari itu di atas langit yang ketujuh, berdekatan dengan Sidratul Muntaha, bawah arsy Allah. Dia nama am bagi surga yang meliputi dan merangkumi keseluruhan kediaman surga serta apa yang terkandung di dalamnya dengan pelbagai nikmat dan kelazatan, keseronokan, kegembiraan, qurratu a'yun, benda yang menyeronokkan pandangan mata. Itu maknanya ialah surga. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memberikan nama ini kepadanya di dalam Al-Quran. Nama Al-Jannah ini telah disebutkan di dalam Al-Quran sebanyak 143 kali di dalam Quran. Banyaklah. Bila sebut surga, dia merujuk kepada tempat yang kenikmatan yang kita akan balik ke sana tu ya. Yang berikutnya ialah surga Firdaus. Ini nama surga. Jannatul Firdaus ya. Surga Firdaus. Jadi Jannatul Firdaus ini adalah salah satu bahagian daripada banyaknya surga tadi yang letaknya paling mulia dan paling tinggi. Ini ialah surganya Nabi kita. Dia paling atas sekali ya. Surga makin atas makin ya, dia punya hematnya melebihi daripada tingkat yang di bawah dia. Manakala neraka dia terbalik. Paling atas kurang ekstrim, bawah paling ekstrim, paling teruk, paling sekat, paling bawah namanya neraka Hawiyah. Tu paling lubuk paling bawah tu, itu paling dahsyat dia punya siksaan. Paling atas ya, itu neraka Jahannam, paling atas sekali ya. Tapi nama api Allah ya, walaupun ekstrim tak ekstrim, kalau nama api ni memanglah ya,
menyakitkan. Jadi maknanya itu surga Firdaus, surga yang paling tinggi, yang paling mulia, surganya Nabi. Atas pada surga Firdaus ini tidak ada lagi surga, malahan yang ada ialah aras rahmat. Ya, tadi. Ditengok dalam surah Al-Kahfi ayat 107. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman, wa amilus solihat, dan yang beramal saleh, kanat lahum, bagi mereka, jannatul firdaus, ialah surga Firdaus, nuzula, sebagai tempat tinggal. Saya petik satu hadis Nabi SAW, ya, hadis sahih riwayat daripada Imam Al-Bukhari, ketika mana Ummu Harisah bertemu dengan Nabi SAW. Ummu Harisah ni antara wanita yang anak-anaknya banyak gugur syahid. Anak-anaknya banyak, ya, pergi perang dan gugur syahid. Ketika mana dia bertanya kepada Nabi, maka Nabi menjawab ni, ya Ummu Harisah, hi Ummu Harisah, innaha jinanun fil jannati, sesungguhnya di sana terdapat banyak surga. Ya, surga ni banyak. Daripada yang serendah-rendah sampailah yang paling tinggi dia punya nikmat dia. Wa inna banaki, kata Allah, dan sesungguhnya anak laki-lakimu yang syahid, ya, asaba, mendapat firdausa ahla, surga yang paling tinggi. Orang mati syahid, anak dia mati syahid tu duduk sama level dengan surganya Nabi SAW. Walaupun di surga yang paling tinggi, orang biasa boleh mencapai surga ini. Dia dalam surga Firdaus besok, Allah Ta'ala akan menunjukkan zatnya satu hari 2 kali. Nikmat paling hebat dalam surga ialah nikmat melihat zat Allah. Surga Firdaus sehari 2 kali Allah Ta'ala buka hijab dia. Surga-surga lain sekali dia. Kemudian Darussalam. Dar juga menunjuk kepada negeri. Negeri As-Salam maknanya dia merujuk kepada surga jugalah. Tapi Darussalam ni maknanya ialah negeri yang sejahtera. Ya, merujuk pada surga. Mana dalilnya? Al-An'am ayat 127. Lahum Darussalam, dan bagi mereka orang yang beramal soleh, Darussalam, dia sediakan surga Darussalam inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Ya, kerana apalah? Ya, kerana dia Allah waliyuhum, yang jadi wali kita, yang menjadi pelindung kepada mereka, bima kanu ya'malun, di atas apa yang mereka telah kerjakan. Yunus ayat 25. Wallahu yad'u ila daris salam. Wallahu, dan Allah, yad'u, mengajak, menyeru manusia, ila daris salam, ke surga Darussalam. Wa yahdi, dan ia memberikan petunjuk, man yasha, kepada orang-orang yang Allah Ta'ala kehendaki, ila siratim mustaqim, ke jalan yang lurus. Habis surat 13. Kita laju-laju, ya. Sebab ini pun dah biasa dia. Yang berikutnya ialah Jannatul Khuldi. Khuldi merujuk kepada kekal, surga yang kekal, ya. Mana dalilnya? Al-Furqan ayat 15. Kul, katakanlah olehmu wahai Muhammad, azalika khairun, apakah azab itu lebih baik, am jannatul khuldi, ataupun surga khuldi itu, surga yang kekal itu lebih baik, ataupun azab itu lebih baik. Allati wa'idal muttaqun, surga khuldi, mana jannatul khuldi maknanya yang mana yang diberikan, dijanjikan kepada orang yang bertakwa. Sebab tiket nak masuk surga ialah muttaqin, ya. Uiddat lil muttaqin, disediakan surga oleh Allah kepada orang-orang yang muttaqin. Apa makna muttaqin? Imtisalul awamiri wajtinabun nawahi, ikut apa yang diperintah Allah, tinggal apa yang dilarang oleh Allah. Itulah makna muttaqin. Itulah maknanya sifat orang-orang yang akan masuk ke dalam surga. Kanat lahum jazaa'un wa masira, dan itulah, ya,
bagi mereka itu jazaan sebagai tempat kembali mereka, sebagai balasan ya, wa masira dan tempat kembali mereka. Berikutnya ialah jannatul ma'wa. Ya, itu nama syurga dia. Mana dalilnya? Dalilnya ialah dalam surah An-Nas ayat 14-15. Inda sidratil muntaha. Syurga mana ketika mana Nabi SAW mi'raj ke langit. Ya, Nabi dibawa berjalan ya oleh malaikat Jibril. Inda sidratil muntaha. Jannatul ma'wa itu. Ya, berdekatan dengan sidratul muntaha. Nabi jalan-jalan kata malaikat Jibril. Ya Rasulullah, itulah ya sidratul muntaha yang Nabi sebut dalam hadis, wa ghasiyaha alwanul la adri. Nabi tengok sidratul muntaha di langit yang ketujuh sana, dia alwanun, dia berwarna-warni bergemerlapan ya, alwanun la adiyat mana la adri mahya, mana dia berwarna-warna yang aku tidak tahu hakikat dia apa. Dia cuma dapat tengok daripada jauh gitu saja. Indaha, berdekatan dengan sidratul muntaha, itulah jannatul ma'wa, terletaknya surga ma'wa. Ini dalil yang kuat. Ini dalil ini sebenarnya dalil mi'raj Nabi. Begitu juga dalil ini mengatakan bahawa surga itu telah ada. Di mana keberadaan surga? Indaha jannatul ma'wa, dia terletak langit yang ketujuh, berdekatan dengan sidratul muntaha. Di situlah keberadaan surga ini, antaranya ialah jannatul ma'wa. Berikutnya ialah darul muqamah. Dalam Quran disebut dalam surah Fatir ayat 34-35 ya. Saya baca terjemah saja ya. Sebab masa pendek ya. Dan mereka berkata, ini makna orang yang besok masuk dalam surga ini tadi ya, mereka akan berkata memuji Allah. Alhamdulillahillazi azhaba 'annal hazana. Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan daripada kami. Duduk dalam surga, maknanya Allah Ta'ala berikan keseronokan, kegembiraan. Sudah tidak ada lagi kesedihan. Inna Rabbana laghafurun syakur. Sesungguhnya Tuhan kami itulah maha pengampun dan lagi maha mensyukuri dia, yang dengan kurnianya menempat kami dalam syurga darul muqamah. Ahallana darul muqamah min fadli. Mana disebut menyebut dengan darul muqamah. Kemudian berikutnya darul qarar ya. Ya qaumi innama hadhil hayatud dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar. Darul qarar itu maknanya negeri yang kekal, merujuk kepada makna surga juga. Itu Ghafir ayat 39. Kemudian berikutnya darul muttaqin, ya, negeri bagi orang yang bertakwa. Siapa dia? Dia merujuk kepada surga jugalah. Dalilnya An-Nahl ayat 30. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasanah wa la darul akhiratu khairu wa la ni'ma darul muttaqin. Kataan darul muttaqin itu merujuk kepada surga. Kemudian al-husna ya. Sudah dalam surah Yunus ayat 26, lillazina ahsanul husna wa ziyadah ya. Lillazina ahsanu, bagi orang-orang yang beramal soleh, al-husna. Ini bukan nama perempuan, husna bukan ya. Husna ini ulama tafsir menyebut merujuk kepada syurga ya. Wa ziyadah ya. Bagi orang-orang yang melakukan amal soleh, al-husna, diberikan surga. Waziyadah, dan juga tambahan. Nanti kita akan bahas di depan mengenai nikmat melihat zat Allah. Perkataan ziyadah, patutnya kan bagi orang-orang yang melakukan amal baik sudah dikurniakan dengan husna surga. Surga ni kan merangkumi kenikmatan dia, tapi Allah Taala tambah dengan waziyadah, ada tambahan. Jadi tambahan yang dimasukkan di sini dibahas oleh para ulama ialah kita dapat melihat zat Allah di dalam surga besok. Itulah nikmat yang paling nikmat dari segala nikmat. Ya, melihat wajah Allah. Itulah nikmat paling hebat. Orang akan tinggal makan minum, orang akan tinggal bidadari kerana semata-mata nak tengok ni, ya, zat Allah yang kita sembah, ya. Kemudian al-ghurfah. Ghurfah ni maknanya kalau bahasa Arab maknanya bilik, tapi dia merujuk kepada surga lah. Ulaika yujzaunal ghurfata.
Mereka itulah yang dibalas dengan ghurfah ni, ya. Ataupun maknanya martabat yang tinggi itu merujuk kepada surga, ya. Cepat-cepat layan ni mudahnya. Darul hayawan, ya, darul hayawan, ya, hayawan di mana hidup lah, negeri kehidupan. Jadi maknanya merujuk kepada surga juga. Dari Al-Ankabut ayat 64, ya. Wa inna darul akhirati lahiyal hayawan, ya, perkataan hayawan ni darul hayawan lah. Jannatin adnin, ya, surga adnin, ya. Mana dalilnya As-Saff ayat 12. Wa masakin thayyibatan fi jannati adnin, ya, perkataan jannati adnin merujuk kepada mana surga. Maq'ad sidqin, ya, itu juga merujuk kepada surga, ya. Tengok dalam sini dalam surah Al-Qamar ayat 54 55. Innal muttaqina fi jannatin wa nahrin fi maq'ad sidqin, ya, tempat yang disenangi, ya. Maq'ad sidqin mana tempat yang disenangi, merujuk, ya, makna surga, ya. Kemudian qadama sidqin wa basyir ladzina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, ya. Qadama sidqin mana kedudukan yang tinggi, itu merujuk juga kepada makna surga. Maqamin amin, ya, maqamun amin, ya, itu juga merujuk kepada surga. Innal muttaqina fi maqamin amin, ya. Orang-orang yang bertakwa itu duduk di tempat yang aman. Surga ni aman damai. Tak ada kecoh, tak ada demonstrasi, tak ada pergaduhan, ya. Tu. Kemudian berikutnya Luqman ayat 8, ya. Ini jannatin na'im, ya. Tu surga na'im namanya, ya. Innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun na'im, ya. Surga an-na'im tu nama bagi surga lah. Habis kita ambil ringkas-ringkas itu, ya. Termasuk yang berikutnya 16 ialah anak kunci surga. Saya letak di sini ni maknanya amalan-amalan banyak, amalan-amalan yang baik, amalan-amalan yang soleh, semua membawa kita kepada surga lah, ya. Cuma saya petik beberapa ada kat sini, ya. Saya letak atas tajuk anak kunci surga, ya. Dalam buku yang tebal tak ada. Ini semua yang saya susun sendirilah, ya. Semua amalan-amalan yang soleh membawa kepada syurga. Namun terdapat banyak sekali amalan-amalan yang disebut secara khusus menyebabkan manusia masuk ke dalam syurga. Di antara amalan tersebut yang menjadi anak-anak kunci surga, anak-anak kunci untuk masuk ke dalam syurga ialah sebagaimana berikut. Yang pertamanya takwa. Ya, takwa itu, ya, dia punya, ya, perkara yang paling penting, ya, untuk melayakkan manusia masuk ke dalam syurga. Orang yang bertakwa ialah orang yang mengikut apa yang diperintah Allah dan meninggalkan apa yang dilarang Allah. Senang aja nak jadi takwa, ya. Buat apa Allah Taala suruh, tinggal Allah Taala larang, itu saja, ya. Imtisalul awamiri wajtinabun nawahi, ikut apa diperintah Allah, tinggal apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tengok muka surat 17. Ali Imran ayat 198. Lakinil ladzina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Lakin dan tetapi alladzina taqaw, orang-orang yang bertakwa rabbahum kepada Tuhan mereka, orang yang bertakwa kepada Tuhan mereka, lahum jannatun, bagi mereka surga balasannya. Surga yang bagaimana? Tajri min tahtihal anhar. Surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Allah Ta'ala bila sebut surga, dia mesti tak tinggal. Tajri min tahtihal anhar. Ya, tempat kalau ada sungai cantik. Ya, tempat itu dah cantik. Tapi pada sungai mengalir itu cantiklah. Tapi kalau macam sungai Kelang, baik tak payah sih. Sungai cantik dengan aliran air tu menyebabkan kita jadi seronok. Jadi Allah Ta'ala biasanya letakkan begitu. Sungai, apa ni, surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, ya. Sebab itu kita nanti akan sebut dalam bab yang di depan. Dalam surga ada 4 jenis sungai. Bukan 4 batang sungai saja, 4 jenis sungai. Yang pertamanya ialah sungai air biasa ni. Ya. Yang keduanya ialah sungai arak. Allah sediakan kat kita bersama surga sungai arak yang lazat dan tidak memabukkan. Kat dunia kan kita tak boleh minum arak kan dia. Sana dibagi sungai.
Nak terjun pun boleh, nak mandi pun boleh, minum pun boleh. Ya. Dia tidak akan memabukkan. Ya. Yang ketiganya ialah sungai susu. Adakah dunia sungai susu? Tak ada, ya. Sungai susu yang tidak akan berubah rasanya. Ya. Dan yang keempatnya sungai madu. Madu. Ini madu ini yang sungai itu kalau dibawa ke rumah isteri kita tak marah. Kalau madu yang satu lagi itu bawa balik, itu isteri kita marah lah. Ini makna madu betul lah. Ya. Ada sungai madu. Kat dunia nak cari madu payah tau. Madu original tu payah. Ya. Kebanyakan di pasaran semua madu-madu. Ya. Buatan ya. Nampak macam murah kan ni. Dan sekarang ni pun kita tengok. Ada satu dalam sosial media ni. Ada kilang yang boleh menghasilkan madu. Sebiji rasa macam madu. Siap buat sarang lagi dia. Dia letak. Dia kata madu ya. Jadi kalau nak betul-betul madu, kena cari tempat orang yang bela tu. Pergi ke situ. Dia perah tu. Itu madu betul ya. Ataupun madu tualang. Yang kat hutan pergi manjat kan ya. Itu pun ada. Ya. Yang itu original. Yang lain jangan ya. Diabetes naik nanti ya. Itu semua gula ya. Racun semua. Gula ni semua racun tuan ya. Mana cerita sampai ke situ pula ya? Tajri minta dia anda. Surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai ya. Khalidina fiha, kita besok kekal selama-lama dalam surga. Umur kita dalam surga tuan-tuan tahu berapa? 30 ke 33 tahun yang laki-laki. Yang perempuan katanya umurnya 17 tahun. Bayangkan ya. Allah, gitulah ya. Sebab itu seorang perempuan tua jumpa Nabi minta doakan masuk surga. Nabi gurau, orang tua tak masuk surga, dia pun merajuk balik rumah. Ya. Lalu Nabi kata kepada Sayyidina Ali, pergi cari rumah dia. Beritahu, dalam surga tak ada orang tua. Orang tua tu akan dijadikan muda. Ya. Kalau orang tua masuk surga, Allah, macam mana? Ya. Orang yang mati syahid bidadarinya saja 72. Dan kalau tua bongkok, macam mana nak melayan 72 bidadari? Memang tak adanya ya, bagi muda. Sebab itu boleh menggaul dalam satu hari 100 bidadari boleh ya. Habis kita akan bahaskan nanti ya. 100 kali ganda. Kita besok dalam surga dinaikkan oleh Allah kekuatan kita 100 kali ganda laki-laki biasa ni. Dalam Nabi kata hadis, dalam bab makan, minum dan juga jima. Power lah 100 kali ganda. Ya. Kita yang sekali ganda macam ni ya, zaman muda-muda dulu pun power juga. Ni dah tua tak power dah lah ya. Nuzulam min indillah. Khalidin malah yang kekal tu orang yang mukmin lah ya. Dalam surga dia ya. Kalau dalam neraka yang kafir tu yang kekal kat situ. Nuzulam min indillah sebagai tempat tinggal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa ma indallahi khairum lil abrar, dan ya apa yang di sisi Allah lebih baik ya bagi orang yang berbakti. Habis itu takwa ya dia punya. Kemudian menghafaz 99 nama Allah, Asmaul Husna. Mana dalilnya? Kita tengok satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat daripada Imam Abu Hurairah radhiyallahu an, kata Nabi, innalillahi, sesungguhnya bagi Allah is'atan wa tis'ina isma. Ya, Allah mempunyai 99 nama. Yang Allah tu ialah lafzul jalalah. Dia ada lagi nama-nama Allah yang lain tu kan ya. Mi'atan 100 illa wahid, kecuali satu. Tadi kasih Nabi kata dah, Allah itu mempunyai 99 nama. Kemudian Nabi sebut lagi, mi'atan illa wahid, 100 kecuali satu. Maknanya 99 juga lah ya. Man ahsaha, siapa yang menghafaznya ya, dakhalal jannah, masuk surga. Saya nak kalau nak sebut sesuatu tak hafal, tapi kalau dinasihkan pun hafal. Ya. Nas'aluka ya, banyak itu hafal. Tapi kalau sebut sesuatu tak ingat pula ya. Man ta'ati Nabi, ya, itu juga amalan yang boleh masuk ke dalam surga. Dalilnya Bukhari ayat ya, hadis Bukhari ya. Kullu ummati, kata Nabi, setiap umatku yadkhulunal jannah, akan masuk ke dalam surga. Illa, kecuali yang tak masuk surga, man aba, orang yang enggan. Ya, kata Nabi, setiap umatku akan masuk ke dalam surga, illa man aba, kecuali orang yang enggan. Ya, tak masuk surga. Lalu sahabat pun bertanya kepada Nabi,
Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa man ya'ba? Siapa pula orang yang enggan masuk surga? Qala, Nabi pun menjawab, man ata'ani, siapa yang mentaati aku, yaqalal jannah, masuk surga. Wa man asani, siapa yang menderhakai aku, faqad aba, dialah orang yang enggan masuk ke dalam surga. Jadi taat kepada Nabi, amalan yang boleh membawa kepada surga. Berikutnya saya petik satu hadis Nabi SAW dalam rangkuman yang banyak ni. Satunya amalan yang boleh membawa kepada surga ialah memberi salam. Ya, memberi salam adalah sunat, menjawab salam adalah wajib. Dia memberi makan. Diberi makan bukan orang miskin saja. Bawa ke surau ni, ya, sate bisa katakan dia, yang miskin, yang kaya kan, dia dapat pahala. Memberi makan ni bukan kira orang yang miskin saja, tapi orang kaya pun kita belanja dapat pahala memberi makan. Ya, sebab semua orang akan makan. Kau miskin, kau kaya, semua makan dia. Maka memberi makan. Jadi rajin-rajinlah tuan-tuan bawa pergi surau. Saya pengurusi surau tempat saya ya. Surau saya dianggap surau makan. Kalau kat kampung tu dianggap surau mana? Surau Ahmadi. Surau makan. Setiap kali kuliah mesti ada makan. Ya. Hari Jumaat lagi. Allah, hari Jumaat sebelum kita berbagai jenis makan orang bawa. Nasi lemak bungkus tu kadang-kadang sampai dekat 100 pack. Kemudian air tebu. Dan memang dia je tak orang lain tak boleh. Kalau nak buat air lain, dia lah air tebu. Dia ada apa ni? Ada seorang jemaah tu, dia ada tanam tebu, ada mesin. Setiap Jumaat air tebu dia. Ya. Kuih bermacam-macam kuih. Buah, kalau buah ya dengan pisang dah tentulah ya, Jumaat kan sinonimnya dengan pisang. Ya. Rambutan lah segala jenis ya. Pulasan semua dia ya. Itu dianggap surau Jumaat. Surau saya ni surau makan. Tak salah. Ya. Orang nak sedekah kat situ, orang makan ya, dia dapatkan jaran ya, kadang sampai lebih-lebih bawa balik. Ya. Imam yang bagi khutbah, pastinya kita bungkuskan. Dengan air, dengan apa tu. Kemudian dia punya muazzin dia punya siap, kita pun bungkuskan. Petugas. Memberi makan, menyambung silaturahim, ya, dan berqiyamul lail. Ya, kita tengok. An Abdullah ibn Salam, hadis riwayat daripada Abdullah ibn Salam. Ini antara pendeta Yahudi yang masuk Islam. Ya. Jadi, qala lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika mana kata Abdullah ibn Salam ni, ketika mana sampainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Ya, hijrah daripada Mekah ke Madinah. Ya. Abdullah ibn Salam ni ialah pendeta Yahudi, ya, rabai Yahudi yang masuk Islam. Ya, dia tak pernah bertemu dengan Nabi. Jadi bila dia berada di Madinah, ketika bila Nabi berhijrah ke Madinah, dia nak melihat wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi injalapan nasu ilaihi, manusia masing-masing nak pergi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakila, lalu dikatakan oleh salah seorang daripada sahabat ni, seorang daripada penduduk situ, ya, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Rasulullah telah sampai di Madinah ni, ya. Abdullah bin Salam dibagi tahu begitu. Fajitu, maka aku, kata Abdullah bin Salam, aku nak datang, ya, bin nasi bersama-sama dengan orang ramai itu, di anzura ilaihi, untuk aku melihat ya wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat pertama kali. Falamma tabantu wajh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika mana, kata Abdullah bin Salam, aku menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat pertama kalinya, araftu anna wajhahu laisa biwajhin kazzab, aku dapati mukanya tidaklah muka pembohong. Kan Nabi dipitnah, ya, pendusta lah, pembohong lah, semua macam-macam, tukang karut, tukang sihir, macam-macam. Kata Abdullah bin Salam, dia ni seorang pendeta, mana kiai lah, orang yang alim dalam agama Yahudi ni, dia pengajar aja sama dengan kita, ya, surga neraka segala-galanya. Bila tengok, ini muka bukan muka penipu ni, ya. Rupanya orang menipu ni, mukanya pun boleh dilihat sebagai muka penipu. Dia tengok, ini bukan muka temberang ni, muka orang soleh. Ya. Fakana awwala shay'in takallama bi, mana? Ucapan yang pertama yang Nabi sampaikan ketika mana sampai di Madinah, apa Nabi kata? Ayyuhan nas,
Wahai sekalian manusia, katanya. Nabi pun berceramah, ya. Afsus salam. Sebarkan salam, ya. Sebarkan salam. Sebab salam ni maknanya eksklusif untuk orang Islam. Kita tak boleh bagi salam pada orang kafir. Ya. Kalau orang kafir bagi salam pada kita, kita pun tak boleh menjawab salam. Setengah pandangan ulama begitu, ya. Dan ia pun disebut oleh Allah di dalam Al-Quran, "Idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana min aw rudduha." Itu dalil mengenai salam ni tadi, ya. Afsus salam, sebarkan salam. Wa at'imut ta'am, bagi makan orang yang dengan makanan. Jadi wasilul arham, dan juga ya hubungkan silaturahim. Wasallu bil laili wan nasu niyam, salatlah di malam hari, iaitu berqiyamul lail ketika manusia sedang tidur. Buat 4 amalan ini: memberi salam, beri makan, menyambung silaturahim, berqiyamul lail. Amalan yang 4 ini, tadkhulul jannata bisalam, masuklah kamu ke dalam surga dengan salam, ya, sejahtera. Maknanya amalan 4 amalan ini amalan yang boleh membawa kepada surga. Berikutnya lagi, ya, pemerintah yang adil, pemuda yang lemah lembut. Ini lemah lembut bukan pemuda yang dicocok, itu bukan, ya. Itu lembut, ya. Kadang orang kata pondan lah apa kan dia. Dia pondan dalam Islam berbeza, ya. Pondan dalam Islam disebut sebagai khunsa. Pondan dalam Islam ialah mereka yang mempunyai 2 alat kelamin. Alat perempuan pun ada kat situ, alat laki-laki pun ada situ, ya. Saya pernah tanya doktor muda, ya. Itu namanya khunsa. Ada khunsa wajih, ada khunsa muskil. Kalau khunsa wajih, yang kuat salah satunya, ya, dia ada 2 alat tadi. Katalah tengok laki-laki kan dia, berbadan sasa, ada bulu pula kat tangan dia, bulu dada dia tengok, ya. Naik, ya. Terangsang pula dia punya, yang perempuan punya tu. Yang lakinya tak ada apa-apa. Jadi makna itu wajih kepada perempuan, ya. Tak pula lalu pula perempuan kan dia, benda awang tu naik menegak pula macam bendera nak pasang untuk, ya, kemerdekaan ni kan dia. Itu itu mirip kepada yang itu boleh buat pembedahan. Mana yang buat mempunyai 2 alat, tiba-tiba alat laki-laki tu berfungsi elok, alat perempuan tak berfungsi. Kalau dia tengok perempuan, operate je, tu boleh operate. Ini masalahnya, ya, suka-suka nak operate tak boleh lah. Itu mana mirip kepada laki-laki, maknanya dia boleh kahwin lah, boleh dapat anak insyaAllah. Kalau sebaliknya, buang yang laki-lakinya, tinggalkan pula yang perempuannya gitu. Gitu, ya. Kalau tak dioperate pun boleh lah, ya. Dua-dua, ya, ada itu. Kalau tak geli lah, ya. Mana tadi, ya? Ini makna pemuda yang lemah lembut. Ini maknanya dia punya emosi ni tepat, maknanya dia tengok orang susah, dia cepat simpati, gitulah maknanya kan dia. Itu pada pemuda yang lemah lembut, ya. Dia punya cakap dia pun, ya, tak apa, ya, tak keras, tak kasar, ya. Orang yang miskin yang menjaga kehormatan keluarga, walaupun dia miskin, dia tetap mana dia jaga maruah, ya, keluarga. Tengok ni, ahlul jannati salasa. Penghuni surga tu ada 3. Zu sultanin muqtadin mutasaddin muafiq. Maknanya itu ialah, ya, maknanya ialah orang yang memiliki kekuasaan, maknanya pemerintah lah, ya, yang adil, ya. Wa musyai fi ghair fi mahalli, meletakkan suatu pada tempatnya. Itu maknanya ialah adil, ya. Sebab itu pemimpin yang adil di antara penghuni surga. Yang keduanya pula yang disukai oleh rakyatnya. Ini kalau rakyat benci menyumpah, ya. Yang itu jawabnya sebaliknya lah, ya. Dia sayang, tu maknanya. Itu ciri-ciri, ya. Kemudian yang berikutnya lagi, lelaki yang lemah lembut ni, yang hatinya, ya, kepada kerabat atau sesama muslim, ya. Dan yang ketiga orang miskin yang menjaga kehormatan keluarganya. Ada masa lagi? Allah nak habis saya. Saya baca satu hadis panjang ni, boleh tak ni? Boleh habis tak ni? Ya, satu hadis yang terakhir ni, tidak mensyirikkan Allah, mendirikan salat, menunaikan zakat, berpuasa Ramadan, mengecengkan dan menjaga lidah. Itu pun ciri
yang boleh membawa kepada Islam. Dan terakhirlah ya, membina masjid. Satu hadis disebut, man bana masjidan banallahu lahu mislahu fil jannah. Siapa yang membina sebuah masjid, mana dia share lah kat situ kan dia. Macam sekarang ni nak buat masjid Bukit Bandaraya kan dia, boleh dapat 3 juta. 4 juta dapat lah. Banyak lagi jutanya ya. Kita pun masuk ke situ supaya kita dapat membina masjid, merealisasikan ya. Banallahu lahu mislahu fil jannah. Allah Taala akan membina ya seumpama masjid tadi di dalam syurga. Habis kita berhenti pada muka surat 20. Gerombolan pertama masuk syurga. Sekali itu yang dapat saya sampaikan untuk malam ini. Yang benar itu datang daripada Allah, tidak datang daripada kelemahan saya sendiri. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih kafarah dan surat subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.